Sungtum la, Topa aw, kei lamah hong kihei inla, kei hong hehpih in. Kei an migena lo ka hi a, kei guak bekin ka om hi. Ka thuak hamsatnate le ka zawnnate hong en inla, ka mawhnate khempeuh hong maisak in, ka Pasian aw. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Tuni Missa biakpiakna sungah hih coronavirus natna ngahte na lang a damsiatna in le hih natna hih lam leitung panin a beisiatna in ah, ni tawh tham lo in, hihte khat ciat hi online pana a ngai mimal khat kim ciat hi, tangtatnate tawh Pasian piakna in, lungdam takin a i musak piak ding a tawh ni. U le naute, hih biakna pen siangtho takin i bawl khawm theih nangin i mawhnate kisik ding ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah lungsim le takam tawh nuamtatna le nuamtat lohna tawh tampi mawhkhia ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lianpha mahmah hi. Tua ahih manin a ding kong hehpihna ding un Siangtho Nungak Maria, vantung mite, mi siangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum hi. Vanglian Topa Pasian in eite hong hehpih hen la, i mawhnate hong maisak kik teh tawntung nuntakna nopna hong pia ta hen. Topa Pasian hong hehpih tan. Khristu Topa hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Thu ngen ni. Pa aw, nong itna in kote hong lawhsamsak ngei lo hi. Kote kong sapna uh hong ngai inla, lauhuaina panin hong honkhia in. Ka kisapna khempeuh uh hong pia ta in ci-in, na Tapa kote Topa Jesu Khristu suangin kong ngen hi. Amah in nang le Kha Siangtho tawh Pasian khat suakin a tawntungin nungta in a om hi. Amen. Lai Siangtho masa, Peter nihna a lian 3, a neu 11 pan 15, 17 pan 18 ciang. Hih bang ciahin na khempeuh kisusia khin ding ahih manin, note siangtho in, Pasian thu umin, na nuntak nadingun a bangci mi ahi dingin kilawm na hi uh hiam? Pasian ni hong tun ding ngak gige in, Pasian thu lam na hanciam un. Bang hang hiam cih leh tua ni ciangin vantungte mei in kangtuk in kisia ding hi. Vantung nate khempeuh sakhua in tuisuak mang ding uh hi. Ahi hangin ama kamciam bangin eite in midik omna van thak le lei thak ngakin kigawm hi. Tua ahih ciangin kong itte aw, hih nate ngakin a om na hih manun note a nin bang lo, paubanna a om loin nopna sungah amah in a hong muh theih nadingin na hih theih tawpun na hanciam un. Eite in i it i sanggampa Paul in zong ama ngah pilna tawh kizui-in note lai a hong khakna sungah a gelh mah bangin i Topa lungduai-in hong zekaina pen note a hong hotkhiatna hi ci-in na ngaihsun un. Tua ahih ciangin no kong itte aw, hih thute thei khin na hih manun thu um lo mite khialhna ah kihelin na pukkhak loh nadingun na kikem un. Ahi zongin eite Topa le Honpa Jesu Khrist uh hong hehpihna le amah i theihna thu ah na khangto semsem un. Tua kipanin ama tungah a tawntungin minthanna om den ta hen. Amen. Hih in Pasian kammal ahi hi. Pasian tungah lungdam hi. Topa aw, a khang a tam ka tenna munah nangmah na ding hi. Dawngtawina. Topa aw, a khang a tam ka tenna munah nangmah na ding hi. Mualte a pian ma leitung le mihing ganhing khempeuh na bawl ma pekin a tawntunga kipan a tawntung dongin nangmah in Pasian na hi hi. Dawngtawina. Topa aw, a khang a khang a ka tenna munah nangmah na hi hi. Nangmah in kote leivui hong suaksak kik a, note a si thei mite aw, leivui ah ciah kik un na ci hi. Bang hang hiam cih leh nangmah muhna ah kum 1000 pen a beisa zani ahih kei leh zan khanlawh khat tawh kibang hi. Dawngtawina. Topa aw, a khang a khang a ka tenna munah nangmah na hi hi. Kote nuntak hun sung pen kum 70 hi a, cidam le ung 80 bang hi thei ding hi. Tua hun sung nangawn gimna le haksatna tawh kidim a, tua ni hunte beipakin kote zong ka maimang uh hi. Dawngtawina. Topa aw, a khang a khang a ka tenna munah nangmah na hi hi. Ka nuntak tawntungna uh lungdamin ka kipak theih nadingun zingsangin na itna kip tawh kote hong lungkimsakin na nasemte tungah na nasepna le amau tate tungah na minthanna bang hong kilang ta hen. Dawngtawina. Topa aw, a khang a khang a ka tenna munah nangmah na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thu nungta in a gamta hi a, mihingte lungsim gimna le a ngaihsutnate zong thei thei hi. Halleluiah. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Om ta hen. Marku gelh Lungdamna Lai Siangtho tung pan simna hi hi. Pasian aw, tua minthanna om ta hen. Marku Lai Siangtho a lian 12, a neu 13 pan 17 ciang. Tua khit ciangin amaute in ama kam tawh a mat theih nadingun Farisee-te le Herod pawlte Jesu kiangah a paisak uh hi. Amaute hong pai uh a, Jesu kiangah, Sia aw, nang thuman thutak a genpa na hi hi. Kuamah maivil ngei loin, kuamah deidanna nei kei a, kuamah deidanna nei kei a, Pasian thuman tawh kizui-in na hilh cih ka thei uh hi. Tua hi a, Caesar tungah siah piak tuak hiam, piak tuak lo hiam? Ka pia ding uh hiam, ka pia kei ding uh hiam? Ci-in a dong uh hi. Ahi hangin Jesu in amaute lungsim khawi a theih ciangin, bang hangin kei hong ze-et na hi uh hiam? Denarius pek khat hong la unla, hong velsak un, a ci hi. Amaute in tua sumtang hong paipih uh a, Jesu in amaute kiangah, hih in kua lim hi a, kua min ahi hiam, ci-a a dot ciangin, Caesar lim le min hi, ci-in a dawng uh hi. Jesu in amaute kiangah, Caesar tawh kisai nate Caesar tungah pia unla, Pasian tawh kisai nate Pasian tungah pia un, a ci hi. Amaute in amah lamdang a sa mahmah uh hi. Hih in Topa Jesu lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Topa, na tungah phatna om ta hen. Khristu sungah hong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Misiangtho Mercurius nithawi ni hi in ah, amah bel in ah zong thungen ciat ni. Ama i nuntakna sungah zong Pasian a upna, a muanna le misiangtho a suahnate, eite mah bang leitung mi hi in ah, ama i Pasian upna tawh misiangtho a suahnate, nuntaknate tawh etteh in ah, amah bel in thungen ciat ni ci zong theisak nuam masa ing. Tua khit teh tuni a sim Lai Siangthote en le hang, Lai Siangtho masa sungah Peter in ah hih thuzuite tungah a laikhakna le Peter in zong Paul i a laikhaknate a thupitna thu a hilhciannate i thei hi. Hun nunung ni ciangin ah bangci bang hong piang ding a, eite upna in ah ze-etna, lauhuaina tampi om ding hi cih thu le, Salan Lai Siangtho sungah i nuntaknate kum bangzah nungta ding i hi hiam? Leitung i nuntakna tomkal sung bekah zong lungkham haksatna tampi tawh i kidim hi. Tua ahih manin ah Pasian thu tawh i nuntakte kisam hi cih thute Lai Siangtho masa le Salan Lai Siangtho sungah i za hi. Lungdamna Lai Siangtho sung i et leuleu ciangin ah hih Pharisee mite le Herod tawh a kipawl mi pawlkhat in ah Topa Jesu man nuam ahih manin Topa Jesu kiangah hih Caesar kumpipa tungah siah piak ding le piak loh ding thu ze-etna in ah na zong hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah Pasian tawh kisaite Pasian tungah pia ding a, hih kumpi lam tawh kisaite kumpi lamah pia ding cih tawh kisai in ah hilhcianna a neihna thu zong i thei hi. Tua ahih manin ah tuni i nuntaknate sungah eite in bang ngaihsun ding i hi hiam? Hih Lai Siangthote in ei bang hong hilh hiam cih leh i nuntaknate ah hih Pharisee mite i a hong ze-et mah bangin ah zong i upnate ah ze-etna tampi tuak ding cih i thei hi. Tua khit ciangin ah bang phawk leuleu ding i hi hiam cih leh eite in zong Pasian thu i ngaih ciangin hih Pharisee mite in ah Topa Jesu thugente hoih mahmah hi mah ta leh amaute in ah mawhzonna, mawhsakna bekbek tawh ngai ahih manin ah amaute kikhel zo lo hi. Tua ahih manin eite in zong tuni in ah Pasian thu nungtate i zak ciangin ah bangci ngai i hi hiam? Lai Siangtho i sim ciangin ah bangci sim i hi hiam cihte kingaihsun a, Pasian deihna tawh kituak a i zak theih nang, Pasian deihna tawh kituakin kikhel nopna lungsim tawh Lai Siangtho i sim nang kisam hi. Tuni Topa Jesu thugente hoih mahmah hi mah ta leh hih Pharisee-te le Herod kumpipa tawh kipawl mite in ah mawhzonna tawh thu ngai ahih manin amaute kikhel zo lo hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat Lai Siangtho zong tamveipi sim khin, Pasian thu nungtate zong tamveipi ngai khin hi mah ta leh hang, bang hangin ah i nuntaknate ah kikhel zo nai lo hi hiam cih ngaihsut huai ka sa mahmah hi. Tuni in ah i kikhel zawh nai lohna in ah bang hang hiam cih leh Pasian thu pen nuntakpih nadinga sim lo. Lai Siangtho i sim ciangin ah zong nuntakpih nadinga sim lo in ah thu theih nopna bek tawh kan i hih manin ah i nuntakpih zo nai lo. Zong hi thei kha ding hi hang. Pasian thu i zak ciangin zong zuih nopna lungsim tawh ngai lo in ah eite in ah hih Pasian thute itna tawh kan lo i hih manin Pharisee mite in Topa Jesu mawhsak nopna bek tawh thu a ngaih bangin ah i ngai kha hiam cih tawh kisik zo hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah i nuntaknate sungah ze-etna haksatna om ciangin ah zong Topa Jesu bek mah mitsuan in ah amah tawh kalsuan khawm ding, amah in eite adingin hong nungta hi cih phawk ding le hih Pasian thu nungtate i zak ciang ahi zongin, Pasian kammalte i sim ciang ahi zongin ah tuate tungah nuntakpih nopna lungsim tawh za in ngai in, kikhel nopna lungsim tawh tuate ngai le hang i nuntaknate tungah kikhel ding a, Pasian thu tawh nungta in ah Pasian tawh a kisaite Pasian ah pia thei ding a, leitung thu tawh a kisaite leitung thu le Pasian thu khentel thei in ah i nuntaknate ah lampi man ah a zui zo ding hi hang cih tuni Lai Siangtho in paisak hi. Tua eite khat ciat in ah hih Lai Siangthote phawk in nuntaknate tawh Pasian deihna bangin nuntak zawhna a kisam thupate Missa Pasian sungah lunglut takin nei hi. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le leitang pan a piang nong citpiak hih khomun pen kote ading nuntakna an a suah nangin biakna in kong pia uh hi. Topa Pasian tungah thupha hong tuak un. Amen. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le lengvui pan a piang nong citpiak hih lenggal zu pen kote ading nuntakna tui a suah nangin biakna in kong pia uh hi. Topa Pasian tungah thupha hong tuak un. Amen. U le naute aw, vanglian Pa Pasian in keimah le note piak biakpiakna pen lungkim takin hong san nangin thu na ngen un. Amah min phat nading ahi zongin, ama siangtho pawlpi le eite khamtuam nading ahi zongin, Topa Pasian in i biakna hong san ta hen. Pa aw, na itna hangin lungdamin biakpiakna vante kong piak uh hi. Nang sungah muanna a nei ko nangma innkuanpihte thungetna hong ngai ta in ci-in kote Topa Jesu Khristu suangin kong ngen uh hi. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Topa Pasian na lungngai un. Topa Pasian tawh lungdam ko ni. Pa aw, nangmah in vangliatna khempeuh ka kicing a nungta tawntung Pasian na hi a, kote Topa Jesu Khristu suangin a tawntungin mun khempeuh ah lungdam kong ko ding uh a kilawm mahmah ahi hi. Amah in kote pen mawhna le sihna panin a singlamteh tawh hong honkhia hi. A thawhkikna tawh kote nuntakna thak hong pia-in kote pen nangma teel minamte hong suaksak hi. Nangmah in khuazing sung panin kote hong samin na khuavak sungah nong koih hi. Kote nong gupna dingin na bawl na lamdangte hangin nang kong phat uh a, vantung mite le mi siangthote tawh nangmah pahtawina la kong sak khopna pan un. Topa Pasian min siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi. Van le lei minthanna tawh kidim hi. Vansang belna Hosanna om ta hen. Topa Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Vansang belna Hosanna om ta hen. Pa Pasian aw, siangthona khempeuhte bungpi na hi a, na siangtho takpi hi. Tua ahih manin hih kong piak uh biakna vante tungah vandaitui bangin na Kha Siangtho hong sawlin hong siangsak inla, kote ading Jesu Khristu si le sa a suah nangin kong thum hi. Topa Jesu in lehhekna thuak a, lungkim takin gimna thuak ma-in, khomun la a lungdam a ko khit teh, barley nen a nungzuipite pia a, a genna panin, hih in note adingin a kipia ding ka pumpi ahi hi. Na vekpi un la unla ne un. Tua mah bangin nitak na nek khit teh hai zong la a lungdam a ko khit teh nungzuipite pia a genna panin, hih in note le mi tampite mawhna kimaisak nadingin a kibua ding a tawntung thuciam thak ka si ahi hi. Na vekpi un la unla dawn un. Kei nong phawk nadingun hih bangin na bawl un. Hih in upna thusuk ahi hi. Jesu, nong pai kik matengin na sihna le na thawhkikna thungtangsakin ka lak uh hi. Tua ahih manin Pa Pasian aw, kote Topa Jesu sihna le thawhkikna ka ngaihsut khawm un, hih nuntakna khomun le gupna haite na tungah biakna in kong pia uh hi. Na mai-ah dingah na nasem dingin kote nong teel manin ka lungdam uh hi. Topa Jesu si le sa sang kote pen Kha Siangtho Pasian in ci khat pum khat suahsak nangin kiniamkhiatna tawh kong thum uh hi. Topa Pasian aw, leitung mun khempeuh om na pawlpi hong phawk inla, a lianbel Siampi Pa Francis, a Siampi Lian Pa Felix, siampite khempeuh na pawlpi sungah itna tawh hong kidimsak in. Hih na mai-ah kikhawm na tate thungetna hong sang in. Thawhkik ding lametna i muh ka naute uh le nang tawh kilemtaka si mi khempeuhte na khuavak na musak in. Na deihna bangah zui tawntung Pasian nu nungak Maria, a lawmpa Siangtho Joseph, nungzuipite, mi siangtho khempeuh le kote khempeuh in pahtawi khawm a, na min kong thansak nang un hong hehpih inla, tawntung nuntakna nong piak nadingin na Tapa Topa Jesu suangin kong thum uh hi. Vanglian Pa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian tawh kibangin Khristu hangin Khristu tawh Khristu sungah zahtakna le minthanna khempeuh a tawntungin nang a ahi hi. Topa Jesu in gupna i ngah nadingin hong longbawlsak sa in hong ngetna i ngen ngam hi. Vantungah om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam tung ta hen. Vantungah na deihna kicing mah bang leitung ah kicing ta hen. Nisim a kisam a nek tudawnte tuni-in zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna thuaksak loin hoih lohnate pan hong kian Topa aw. Topa Pasian aw, hoih lohna teng khempeuh pan hong honkhia inla, tu laitakin kilemna hong pia in. Kote hong kum Jesu Khrist hong paikikna le tawntung nuntakna lamen kote pen nong hehpihna in mawhna le sinkham mikhamna khempeuh hong kitelsak tawntung in. Tu panin makaihna le minthanna in a tawntungin nang a ahi hi. Topa Jesu aw, na nungzuipite kiangah lungnopna le kilemna kong pia hi na cih mah bangin, ka mawhnate uh cing loin na siangtho pawlpi uh nang ngaihsun inla, kilemna le kipawlna na deih bangin hong pia in. A nungta tawntung kote hong uk Topa aw. Amen. Topa Pasian kilemna note tawh om khawm ta hen. Eite khat khat kilem theihna i mawhnate kimaisak in kilemna limlak ciang hi. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno aw, nopsakna hong pia in. En un, leitung mawhna teng lakhia Pasian Tuuno en un. Siangtho Tuuno a sangte in thupha a ngah uh hi. Topa aw, kei sungah nong lut dingin kipulawm kei hi. Ka biakinn thu pia lecin ka kha in zangpha ding hi. Shalom Bungpi pahtawina. Ka Pa deihna a zui mite bek vantung gamah lut thei ding hi, Topa in ci hi. Thungen ni. Pa aw, kong piak uh Siangtho Pumpi biakpiakna in a tawntungin nangma deihna ka zuih theih nadingun hong thahatsak ta hen ci-in kote Topa Jesu Khristu suangin kong ngen uh hi. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Vanglian Topa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in note tawh pangpiak hen lang cin kem tawntung ta hen. Missa biakpiakna kiman zo hi, lungnuam takin na pai un. Pasian.